Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта хыпарсен тишкерӗвӗ. Хамӑр кӑларӑмра эпир яланхиллех иртсе пыракан эрнери чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене аса илетпӗр. Халӑха юрӑхсӑра тухнӑ ҫуртсенчен куҫармалли программӑпа килӗшӳллӗн кӑҫалхи авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен Чӑваш Енри тата 5000 яхӑн ҫынна хӑтлӑхпа тивӗҫтермелле. Программӑна пурнӑҫлассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене Мускавра Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата Раҫҫейри коммуналлӑ хуҫалӑха ҫӗнетессипе ӗҫлекен фонд ертӳҫи Константин Цицин сӳтсе яврӗҫ. Юлашки ҫур ҫулта ку иккӗмӗш тӗлпулу. Шанчӑка яланах тӳрре кӑларакан республикӑпа ӗҫлеме кӑмӑллӑ пулнине Константин Цицин тӳрех палӑртрӗ. Юрӑхсӑра тухнӑ пурӑнмалли ҫурт-йӗртен хӑтӑлса ҫӗннисене хӑпартас ӗҫ-пуҫ Чӑваш Енре кал-кал пырать. Ҫынсене ҫӗнӗ вырӑна куҫарас программӑн тӑваттӑмӗш тапхӑрне 2012-мӗш ҫулта пуҫланӑ. Унпа килӗшӳллӗн пӗтӗмпе 13 пине яхӑн ҫынна ҫурт-йӗрпе тивӗҫтермелле. Ҫӗмӗрлепе Шупашкар тӑрӑхӗнче хальлӗхе лару-тӑру йывӑртарах, анчах ӑна та лайӑхлатма мехел ҫитермеллех, пӗлтерчӗ Михаил Игнатьев. Чӑваш Енри ҫитӗнӳсене шута илсе пирӗн республика ертӳҫине ҫак ыйтусемпе пӗтӗм Раҫҫей шайӗнче ӗҫлекен ушкӑна ертсе пыма шаннӑ. Иртнӗ кӗҫнерникун Михаил Игнатьев Мускавра ӗҫлӗ ушкӑнӑн пӗрремӗш ларӑвне ирттерчӗ. Тӗп юсав программинче мӗнле ҫӗнӗлӗхсем пулӗҫ? Федераци тата республика бюджетӗнчен уйӑракан хушма укҫа-тенке хӑш районсемпе хуласене аталантарма ярӗҫ? Ҫак ыйтусене правительство шайӗнче сӳтсе яврӗҫ. Татьяна Раевская корреспондент хыпарлать. Тӗп юсав ӗҫӗсемшӗн мӗнле майпа тӳлемеллине хваттер хуҫисем хӑйсем палӑртаҫҫӗ. Укҫа-тенке уйрӑм ҫуртӑн ятарлӑ счечӗ ҫине куҫаракансем капиталлӑ юсавшӑн яваплӑ ҫынна суйлаҫҫӗ. Вӑл вара уйӑхсерен ҫурт-йӗр инспекцине ҫитсе туса ирттернӗ ӗҫсемпе паллаштарать. Саккуна кӗртекен ҫӗнӗлӗхсем шӑпах счета тытса пыракансем мӗнле йӗркепе тата хӑш вӑхӑтра тивӗҫлӗ хыпара инспекцие ҫитерессипе ҫыхӑннӑ. Кун пирки тӗплӗнрех патшалӑх ҫурт-йӗр инспекцийӗн сайтӗнче пӗлме пулӗ. Ҫӗнӗлӗхе ахальтен сӗнмеҫҫӗ, халӑхран пуҫтарнӑ кӗмӗле тӳрӗ те уҫҫӑн усӑ курнине кӑтартса парӗ вӑл. Юстици министрӗ Надежда Тимофеева пӗлтернӗ тӑрӑх, пирӗн республикӑра ҫурт-йӗрпе усӑ курас йӗркене пӑснӑшӑн тӳлеттерекен штраф виҫи ытти регионсенчен самай пӗчӗкрех. Халӗ 1000 е 1500 тенкӗрен 4-5000 тенке ҫитересшӗн. Михаил Игнатьев та юнашар республикӑсенче тӳлев виҫи самай пысӑк пулнине асӑнчӗ. Ҫӗнӗлӗх кӗртни саккуна пӑсас текенсене киревсӗр ӗҫ тӑвасран асӑрхаттарӗ. Ялсене аталантармалли нухрат пирки Сергей Артамонов каласа пачӗ. Халӑха кирлӗ инфратытӑм тума шывпа, ҫутҫанталӑк газӗпе, ҫутӑпа, ҫул-йӗрпе тивӗҫтерме 11 миллион та 800 пин тенкӗ уйӑрӗҫ. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе 120 ытла ҫемье кил-ҫурт ҫавӑрма пултарӗ. Ялта вырнаҫнӑ ӳнер шкулӗсене, библиотекӑсене аталантарма тата культура тытӑмӗнче тӑрӑшакансене хавхалантарма федераци бюджетӗнчен 4 миллион ытла тенкӗ тата республика хыснинчен 1 миллион ытла тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Ларура хускатнӑ тепӗр ыйту шкул ҫулчченхи вӗрентӳ учрежденийӗсене ҫӳренӗшӗн тӳлекен виҫесем. Ҫак кунсенче ача сачӗн хакӗсем ӳссе кайма пултарӗҫ текен сӑмах сарӑлчӗ. Ыйтӑва уҫӑмлатас тесе эпир Чӑваш Республикин вӗрентӳпе ҫамрӑксен политикин министрӗпе Юрий Исаевпа тӗл пултӑмӑр. Компенсацин виҫевне палӑртас тесе эпир кӑҫал пӗлтӗрхи инфляци пулӑмӗсене пӑхса пиллӗк те улттӑ процент ӳстертӗмӗр. Ку мӗне пӗлтерет вӑл? Чи малтанах япӑхрах пурӑнакан ҫемьесем пирки шутласа ҫак мӗне инфляцие шута илсе ҫак виҫине ӳстертӗмӗр. Аса илтеретпӗр, ача садне ҫӳренӗшӗн тӳлекен укҫан пӗр пайне ача ашшӗ-амӑшне тавӑрса пама пултараҫҫӗ. Саплаштару виҫи кил-йышши тупӑшран тата ҫемьери ача шутӗнчен килет. Тепӗр майлӑ каласан, бюджетран уйӑракан компенсаци виҫи пысӑкланать. Ача садне ҫӳренӗшӗн тӳлекен хак вара малтанхи пекех юлать. Арканнӑ ҫулсене юсамалла, ҫурт картишӗсенче тирпей-илем тумалла. Ҫак ыйтусене тишкерсе тӑрас тӗллевпе Раҫҫейри халӑх фрончӗ виҫӗ ятарлӑ проект пуҫарнӑ. Вӗсем, паллах, пирӗн республикӑра та ӗҫлеҫҫӗ. Асӑннӑ пуҫарусем еплерех пурнӑҫа кӗрсе пынипе Елизавета Зайцева тӗплӗнрех паллаштарать. Ӗмӗрхи ыйту ҫулсем. Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх фрончӗ ҫул-йӗр инспекцийӗ арканнӑ ҫулсен картти ҫӗнӗ проект пуҫарса янӑ. Ҫак карттӑна ҫынсем хӑйсем йӗркелӗҫ. Енчен те сире асфальтлӑ ҫул пахалӑхӗ тивӗҫтермест тата вӑл шӑтӑк-путӑк пулсан сӑн ӳкерсе илме пултаратӑр. Ун хыҫҫӑн Дороги ОНФ Пӑнчӑ.ру сайтра вырнаҫтармалла. Хула ятне кӑтартмалла, ҫул-йӗре кӗскен хак памалла. Вырӑнти влаҫсем сирӗн ӳпкеве вуланӑ хыҫҫӑн айккинче тӑрса юлмӗҫ. Тепӗр проект тавралӑха тирпей-илем кӗртесси. Интернет-карта пулӑшнипе саккунсӑр майпа йӗркеленнӗ ҫӳп-ҫап куписем пирки пӗлме пулать. Хӑтлӑ хула таврашӗ проектпа килӗшӳллӗн вара хулари ҫурт картишӗсене тата скверсемпе парксене ҫӗнӗ сӑн-сӑпат кӗртӗҫ. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама кӑҫал хыснаран 20 миллиард тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Кашни муниципалитетӑн ҫав укҫана мӗн тӑвас пулать, ярас пулать, мӗнле илемлетес тата лайӑхлатас хулари урамсене, канмалли вырӑнсене. Ҫав проектпа паянхи кун хулари ҫынсем, район центрӗнче пурӑнакан ҫынсем пурте пӗрле пухӑнса хӑйсен шухӑшӗсемпе, хӑйсен йышӑннӑ йӑла-йӗркипе кӑтартса памалла мӗнле тата кӑҫта маларах мӗнле илемлетмелле. Шупашкарти Мускав кӗперӗ ҫинчи юсав ӗҫӗсене 2018-мӗш ҫулхи кӗркунне вӗҫлемелле. Кӑҫал ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 400 миллион тенкӗ ытла укҫа-тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Вӗсенчен 340 миллионӗ Раҫҫей хыснинчен килмелле. Кун пирки Чӑваш Ен ҫул-йӗр министрӗ Владимир Иванов пӗлтерчӗ. Мускав кӗперӗн пӗрремӗш ҫуррине кӑҫал Республика кунӗ тӗлне уҫмалла. Хальлӗхе кунта ҫӗнӗ кӗпер тӗревӗсем лартаҫҫӗ, каҫӑсем вырнаҫтараҫҫӗ, шыв пӑрӑхӗсене улӑштараҫҫӗ. Иртсе пыракан эрнери чи паллӑ пулӑм, паллах, хӗрарӑмсен уявӗ. Хӗвелсӗр, тӳпесӗр, шывсӑр тата хӗрарӑмсемсӗр тӗнче илемлӗ те ҫутӑ пулаймӗччӗ. Вӗсем ӑшӑ сӑмахпа лӑплантараҫҫӗ, хурлӑхлӑ куна сирсе телей илсе килеҫҫӗ. Хӗвел евӗр йӑл кулӑ парнелесе чуна уҫма пӗлеҫҫӗ. Хӗрарӑмсене уявпа саламланӑ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев республикӑри ӗҫчен те пултаруллӑ хӗрарӑмсене патшалӑх наградисемпе те савӑнтарчӗ. Вӗрентекен, тухтӑр, ҫӗвӗҫ, бухгалтер. Тӗрлӗ тытӑмра вӑй хуракан 37 хӗрарӑм паян правительство ҫуртӗнче чи хаклӑ хӑна пулчӗ. Нумай ҫул ӗҫе тӑрӑшуллӑ туса пынӑшӑн пысӑк ҫитӗнӳсем кӑтартнӑшӑн вӗсене патшалӑх шайӗнче чысларӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ пурне те уявпа саламласа ҫирӗп сывлӑх, телей, ҫемьере ӑнланулӑх сунчӗ. Надежда Павлова сыватмӑшра 1979-мӗш ҫултанпа ӗҫлет. Унӑн ӗҫне ҫавнашкал ҫӳллӗ шайра хакласса шутламан та тет вӑл. Юратнӑ ӗҫ, ҫавӑнпа ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. 37 ҫул, пӗрремӗш апрелӗнче 37 ҫул тулса 38 ҫула каять ӗнтӗ. Роддомра та ӗҫленӗ, халӗ юлашки вӑхӑтра хӗрарӑмсен консультацийӗнче ӗҫлеп. Вӗсем сывӑ ачисене ыйтса ҫӳренине, урамра ҫӳренине курсан, пирӗн патне татах пырса кайсан эпир пирӗн тата ӗҫлес кӑмӑлсем пысӑкланаҫҫӗ, татах ӗҫлес килет. Халь ҫулсем кайнӑҫемӗн хам ӗҫе ну, юратсах ӗҫленӗ темелле ӗнтӗ. Галина Иванова тӗрлӗ тытӑмра ӗҫлесе курнӑ, анчах та чунӗ яланах театра туртӑннӑ. Халӗ 12 ҫул Вӑрнарти Чаршав халӑх театрне ертсе пырать. Паян вара вӑл культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫрӗ. Пур енчен те интереслӗ вӑл пирӗн ӗҫ. Пирӗн культурӑра унта тем тума та пӗлмелле. Сакӑнне лартмалла, юрӑ юрлама та пӗлмелле, пӑтӑ те ҫапма пӗлмелле. Пур специальность пирӗн культура ӗҫченӗнче. Эпӗ хам культура ӗҫлетӗп 30 ҫул ытла. 81-мӗш ҫулранпа ӗҫле пуҫланӑ. Хӗрарӑм кирек хӑш профессире тӑрӑшсан та пур ҫӗрте те ӗлкӗрет. Ҫемье вучахне упрать. Шупашкарти патшалӑх истори архивӗнче сакӑр ҫул тӑрӑшакан Ирина Евграфова хӑйӗн профессине кӑмӑлласа суйласа илнӗ. Хӗрарӑм ӗҫне чун-чӗререн юратса пурнӑҫлани тӳрех курӑнать. Ун пирки вӑл чылайччен хавхаланса каласа кӑтартма хатӗр. Паянхи кун пирӗн правительство архиври документсем нумайтарах упранса юлччӑр тесе питӗ нумай вӑй хурать темелле. Мӗншӗн тесессӗн архив кунран-кун ӳссе пырать, документсем нумайланса пыраҫҫӗ, вӗсем вырнаҫмаҫҫӗ пур вырӑна та. Ҫавӑнпа кӑҫал 37 миллион ҫурӑ пирӗн архива тепӗр ҫӗнӗ ҫурт реконструкцине туса пӗтерме уйӑрса панӑ. Чыслава килнӗ хӑнасем, паллах, наградӑшӑн ӗҫлемеҫҫӗ, анчах та вӗсен пултарулӑхне ҫакнашкал ҫӳле хурса хаклани хӗрарӑмсене малалла та чунне парса тӑрӑшма хавхалантарӗ. Хӗрарӑмсен кунӗ тӗлне Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ те хаклӑ парне хатӗрлерӗ. Телевиденипе радио кӑларӑмӗсем пуш уйӑхӗн пӗрремӗш кунӗнче спутник урлӑ тухрӗҫ. Малтанласа тӗрӗслев шайӗнче мартӑн саккӑрмӗшӗнчен вара телехумсем ҫӗршывӗпех саланчӗҫ. Чӑвашсен паллӑ юрӑҫи Стас Владимировӑн пултарулӑх каҫне килнӗ ҫынсем юрӑ-ташӑпа пӗрле наци телевиденин парнине те тивӗҫрӗҫ. Куракансенчен пӗри пирӗн телеканал тата ҫыхӑнупа тивӗҫтерекен Триколор ТВ компани пулӑшнипе спутник антенниллӗ пулса тӑчӗ. Малашне Шупашкарти Надежда Степанова пекех телекуравҫӑсем пирӗн кӑларӑмсене Триколор ТВ спутник платформипе 823-мӗш пускӑч ҫинче тупма пултараҫҫӗ. Малашне пирӗн телеканала спутник урлӑ миллионшар ҫын курма пултарать. Калининградран пуҫласа Ҫӗпӗрти регионсем таранах. Ҫапла вара пралукран спутник таран. Ҫурҫӗртен кӑнтӑра Урал тӑрӑхӗнчен хӗвеланӑҫ регионӗсем таранах. Чӑваш Ен наци телевиденийӗпе наци радиовӗн кӑларӑмӗсем республикӑри кашни хулапа яла Чӑваш Ен тулашне те кайрӗҫ. Тинех кашни киле чӑваш сасси, чӑваш куравӗ ҫитме пуҫларӗ. Ҫак пуҫарӑва чӑваш ялӗнче пурӑнакансем уйрӑмах кӗтрӗҫ. Пирӗн ялта куна тахҫанах кӗтнӗ. Ҫывхарса килекен хӗрарӑмсен кунӗ уявӗ ячӗпе хатӗрленӗ парне пекех туйӑнать ку пулӑм пирӗншӗн. Паллах, республикӑра пурӑнакансем кӑна мар, аякри регионсенчи йӑхташсем те. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ ҫӗршывӗпе кӑтартма пуҫлани Тюмень облаҫӗнче пурӑнакан Альбина Харитоновӑшӑн чӑн-чӑн парне пулнӑ. Ӗнер каҫхине вунӑ сехетре эпӗ ятӑм телевизор пӑхас тесе. И обновлять турӑм та тарелкӑна, триколор ТВ пирӗн. И унта тухрӗ Чӑваш Ен канал. Питӗ интересно концерт пулчӗ ӗнер. Тӑван ҫӗршыва кайса килнӗ пекех туйӑнчӗ мана. Хам тӑван курнӑ пекех туйӑнчӗ. Халӗ хамӑр чӗлхе все равно ҫывӑх. Молодцы, что пирӗн ҫинчен манмастӑр эпир хоть чӑвашра пурӑнмастпӑр, все равно чӑваш чӗлхи, хамӑр чӗлхе лайӑх. Питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ концерт ӗнер. Чӑваш Ен наци телевиденине тупас тесен Триколор спутникӗ урлӑ каналсен йышне ҫӗнетмелле. Вӑл 823-мӗш номерпе тухать. Кайран вара куракан ӑна хӑйне килӗшекен номерпе упрама пултарать. Наци радиовӗ вара 36-мӗш канал ҫинче. Чӑваш наци телевидени халӗ эпир спутник урлӑ курма пултаратпӑр интернетра кӑна мар, ку пире паллах савӑнтарать. Хаҫатра ҫырса пӗлтертӗмӗр ҫакӑн ҫинчен. Ҫынсем савӑннӑ, шӑнкӑравлаҫҫӗ, хӗпӗртенине пӗлтереҫҫӗ, тарелкӑсем туянаҫҫӗ. Эпир те халь Хусанта ытти хуласенче те хамӑр тӑван чӗлхепе наци телевиденине курма пултаратпӑр. Куракансен йышӗ ӳсни телерадиокомпанире ӗҫлекенсен яваплӑхне ӳстерет, эфира ҫӗнӗ кӑларӑмсем кӑларма хистет. Хаклӑ та хисеплӗ куракансем, эпир сиртен сӗнӳсем, ыйтусем кӗтетпӗр, тен, хушусем те пулӗҫ. Эпир вӗсене, паллах, тивӗҫтерме тӑрӑшӑпӑр. Эсир ыйтакан кӑларӑмсене ытларах тума тӑрӑшӑпӑр. Пирӗнпе ҫыхӑнмалли майсене эсир телерадиокомпани сайтӗнче ҫӑмӑллӑнах тупма пултаратӑр. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ спутника тухни мӗнпур чӑвашшӑн чӑнахах та тахҫанах кӗтнӗ пысӑк парне пулса тӑчӗ. Хӑйсен савӑнӑҫне пӗлтерекенсем кунран-кун йышлансах пыраҫҫӗ. Эпӗ Вӑрмар районӗнчен, Кинчер ялӗнчен. Чӑваш Ен телевиденийӗ пирӗн яла ҫитни пире питӗ савӑнтарать. Манӑн ҫак передачӑна Триколор ТВ телевиденине вырнаҫтаракансене тав сӑмахӗ калас килет. Передачӑна ертсе пыракансене. Пирӗншӗн вӑл ҫакӑ вӑл питӗ кӗтнӗ самант. Сирӗн передачӑран те эпир ытларах ял пурнӑҫ ҫинчен курасшӑн. Ялта иртекен праздниксене сирӗн передачӑра курасшӑн. Йӑла-йӗркесемпе паллашасшӑн. Чӑваш истори передачисене курасшӑн эпир сирӗн передачӑра. Пирӗн эфирта ҫак кунсенче ырӑ ҫӗнӗлӗхсем пулчӗҫ те ӗнтӗ. Тунтикун ирхи кӑмӑл кӑларӑм тухма пуҫларӗ. Куракана ҫавӑн пекех чӑвашла кинофильмсемпе спектакльсем, концерт программисем, чӑвашла хатӗрлекен вун-вун телепередача савӑнтарасса шанатпӑр. Ирхи салам кӑларӑм тунтикун, юнкун тата эрнекун тӳрӗ эфира тухать. Ертсе пыраканӗсем Вася Васин тата Алена Арсентьева ҫывӑрса тӑракансене куна лайӑх ирттерме тата ырӑ кӑмӑллӑ пулма сӗнеҫҫӗ. Будильнике вырӑсла шоу ытларикун тата кӗҫнерникун халӑха вӑратать. Ертсе пыраканӗсем Максим Попов тата Анна Голицына куракансемпе итлекенсене пӗр-пӗр темӑна уҫса парӗҫ, эфира килнӗ хӑнасемпе паллаштарӗҫ тата интереслӗ пулӑмсем ҫинчен каласа кӑтартӗҫ. Тахҫантанпах кӗтнӗ самант тесе каламалла эпир нумай хатӗрлентӗмӗр. Яваплӑхӗ те ӳсрӗ, ӗҫӗ те нумайланчӗ, кӑларӑмшӑн та, кӑларӑма ертсе пыракансемшӗн те. Ҫапах та ку пире пачах та хӑратмасть, савӑнтарать анчах. Эпир питӗ хавас, ыттисем те пире хапӑлласах йышӑнаҫҫӗ, итлеҫҫӗ, кӑмӑл тӑваҫҫӗ. Кӑна эпир социаллӑ сетьсенче вӗсем хӑйсен шухӑшне палӑртнӑ тӑрӑх та калама пултаратпӑр. Паян ҫав тери нумай шӑнкӑрав пулчӗ, ҫырса яракансем те тупӑнчӗҫ. Ҫав тери тав тӑваҫҫӗ, кӑмӑлласа йышӑннине эпир туйса илтӗмӗр. Пурнӑҫ тӑсӑмне ҫутҫанталӑк хӗрарӑма шанса панӑ. Арҫынсенчен кая мар тепӗр чух вӑйлӑрах та пулма пултараҫҫӗ вӗсем. Истори кустӑрми пач урӑх ҫулпа чупса кайни те тӗл пулать пурнӑҫра. Калӑпӑр, 100 ҫул каялла пуҫланнӑ февральти революцин пӑлхавҫисен малти ретӗнче хӗрарӑмсем те йышлӑн пулнӑ. Иртекен эрнере ҫак ӗҫ-пуҫ пулса иртнӗренпе шӑпах пӗр ӗмӗр ҫитрӗ. Юлиан календарӗпе февралӗн 23-мӗшӗ, халь усӑ куракан Григориан календарӗпе вара мартӑн саккӑрмӑшӗ. Хӗрарӑмсемпе арҫынсен уявӗсем пӗр вӑхӑта лекни хӑйне май символла пулӑм. Шӑп та лап эпир каялла Раҫҫей ҫӗршывӗ утас ҫулӗнчен пӑрӑнса шӑпине революционерсене шанса панӑ. Февралӗн 23-мӗшӗнче пулса иртнӗ Питӗрти пӑлхав паянхи календарьпе мартӑн саккӑрмӑшне лекет. Ҫак кун 300 ҫул тытӑнса тӑнӑ Романовсен монархийӗ арканать. Ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланать. Ҫӗнӗ самана тивлечӗпе килнӗ ырлӑхсенчен пӗри хӗрарӑм арҫынпа танах ҫынсен ирӗкӗсене хӑй аллине илет. Нимрен нимӗр тума ӑсталӑх кирлӗ. Куҫ ытамне вырнаҫман илеме чун виҫипе хаклама пултарать Вячеслав Эткер скульптор. Унӑн пултарулӑхне ентешӗсем Кӳкеҫри Бичурин тата хальхи самана музейӗнче пахаларӗҫ. Хаклавра Мальвина Петрова пулса курчӗ. Халӗ ӑна сӑмах. Чӑвашсен ӑнланӑвӗнче ҫӑка йывӑҫ анне сӑнарӗпе ҫыхӑннӑ. Алла ҫемҫен выртакан йывӑҫ кирек епле ҫуйлӑ шухӑша та ҫунат пама пултарать. Сӑмахпа эрешлейми кӑмӑл-туйӑма калӑплӑ сӑнара пуҫтарать. Ҫакна ӗненсе, тӑван халӑх куҫӗпе сӑнаса 55-мӗш ҫул кун кунлать Вячеслав Эткер скульптор. Ыттисем асӑрхаман пурнӑҫ эреветне курма пултарнӑшӑн кӑна унӑн кун-ҫул кӗнекинче 2,5 лартма пулать. Ҫак япаласем вӗсем пире шухӑшлама вӗрентеҫҫӗ. Пурнӑҫ пирки шухӑшлама, хамӑрӑн аваллӑх пирки. Ҫакӑн пек япаласем тепӗр хут калатӑп ӗнтӗ, вӑл кашни ҫынна пырса тивет. Капла ӗнтӗ, а, ку мӗскер-ха тесе иртсе кайма май ҫук. Иртсе кайма май ҫук, мӗншӗн тесессӗн пурпӗрех куҫ чарӑнать те, куҫ чарӑнать те вара чун-чӗре, ӑс-хакӑл ӗҫлеме пуҫлать. Черчен те туйӑмлӑ скульптор, ҫав вӑхӑтрах кулленхи пурнӑҫ ыткӑнӑвӗнче хӑй кӑна пӗлекен ҫулпа утакан сӑпайлӑ этем вӑл. Эпир ҫамрӑк пулнӑ, ӑс-тӑн питех пулман, может. Ну, мана эп астӑватӑп, эпир пӑртак вӑтанаттӑмӑр чӑвашла калаҫма. Вӑтанаттӑмӑр. Ҫав вӑхӑт пулнӑ. Троллейбусра ларсан та чӑвашла калама вӑтанаттӑмӑрччӗ. Слава вӑтанмастчӗ. Ӑмсанмалӑх илпеклӗ ун пултарулӑхӗ те, ҫынлӑхӗ те, сисчевлӗхӗ те. Анчах ҫутҫанталӑк панипе Вячеслав Эткер нихӑҫан та ҫырлахман. Пӗтӗмпех ҫын хӑйӗн шырамалла, хӑйне шырамалла. Йӗри-тавра тем те пур. Вӗсене чуна кӗртмелле. Чунпа аласа илнӗ илемлӗхе несӗлсем пехиленнӗ тупраран калӑплать Вячеслав Эткер. Хушма ятӗнченех паллӑ, асаттесен еткерӗ шанчӑклӑ алӑра. Париж хулинче ҫитес тунтикун пуш уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Раҫҫейре пурӑнакан тӗрлӗ халӑхсен культурипе йӑли-йӗркине кӑтартакан ятарлӑ курав уҫӑлать. Унта тӗрлӗ наци тумтирӗсем, хӗрарӑм капӑрлӑхӗсем, юрӑ-кӗвӗ хатӗрӗсем, кулленхи пурнӑҫра час-час усӑ куракан япаласем пулӗҫ. Курава Пушкӑрт, Дагестан, Коми, Хакаси, Чӑваш тата ытти республикӑпа облаҫсем хутшӑнаҫҫӗ. Делегацие Раҫҫей культура министерствин туризмпа регионсен политикин департаменчӗн пуҫлӑхӗ Ольга Кириллова ертсе пырать. Чӑваш Республикинчен Парижа наци тумӗсене, пуҫ хатӗрӗсене тата тӗрлӗ капӑрлӑхсем илсе кайнӑ. Чӑваш Ен пуянлӑхне, культурӑпа йӑли-йӗркине, иксӗлми пултарулӑхне, хӑйне евӗрлӗхне Татьяна Петрова тата Зинаида Воронова ӑстасен ӗҫӗсем кӑтартӗҫ. Вӗсем курав валли каччӑ тутрисем, сӗтел ҫиттисем, алшӑллисем хатӗрленӗ. Халӗ чӑваш халӑх пуянлӑхне Европӑра пурӑнакансем те хак пама пултарӗҫ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче студентсен чи маттур ушкӑнне палӑртрӗҫ. Ӑс-тӑн, спорт тата пултарулӑхри ҫитӗнӳсенче юридици факультетӗнче вӗренекен иккӗмӗш курсри ҫамрӑксене ҫитекенни пулмарӗ. Пулас юристсемпе манӑн ҫамрӑк ӗҫтешӗм, Чӑваш патшалӑх университетӗн студентки Анастасия Алангина тӗл пулчӗ. Студент пурнӑҫӗ чи хаваслӑ та шухӑ вӑхӑт. Эппин, ӑна пӗлсе усӑ курмалла. Кун пирки Чӑваш патшалӑх университетӗнче юридици факультетӗнче вӗренекен иккӗмӗш курсри 13-15 ушкӑнри яш-кӗрӗм пӗр самантлӑха та манмасть. Вӗсенчен кашниех ушкӑн ҫӑлтӑрӗ. Пӗри вӗренӳре, тепри спортра, виҫҫӗмӗшӗ пултарулӑх конкурсӗсенче е наукӑпа практика конференцийӗнче, е тӳрех пур ҫӗрте те ӗлкӗрсе пырать. Университетра эпӗ общество енӗпе ыйтусемпе ӗҫлетӗп. Тӗслӗхрен, наука пултарулӑх енӗпе уявсем ирттерме пулӑшатӑп. Ҫак ӗҫре хастар пулнӑшӑн эпӗ кӑҫал Чӑваш патшалӑх университечӗн ятарлӑ стипендине тивӗҫрӗм. Студентсен ҫуркунне фестиваль «Ҫӑлтӑр пул», университет пики тата чи хастар каччи. Аслӑ шкулта иртекен пӗр пулӑм та ҫак хӗрсемпе каччӑсемсӗр иртмест. Чи лайӑх ушкӑна палӑртас ӗҫре те вӗсем хаваспах хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ҫӗнтерӳҫӗ ятне тивӗҫиччен студентсем темиҫе тапхӑр тухнӑ. Вӗренӳпе ӗлкӗрсе пынине ӑс-тӑн вӑйӗнче хутшӑнса тӗрӗсленӗ, вӑй-хала спорт ӑмӑртӑвӗнче кӑтартнӑ тата пултарулӑх конкурсӗнче юмах лартса панӑ. Тӳрех виҫӗ номинацире мала тухни конкурсра ҫӗнтерме пулӑшнӑ. Анна Михеева акӑ пӗрремӗш хут сцена ҫине тухнӑ. Конкурса хатӗрленни чӑнах та пултарулӑх конкурсӗ ытларах йывӑртарах пулчӗ пуль. Мӗншӗн тесессӗн хама илсессӗн те хам сцена ҫине ытлашши тухманччӗ. Халь пӗрремӗш номер пулнӑ пак пулнӑ тейӗпӗр. Мана хама питӗ килӗшрӗ. Пурте ну, тухса курман ҫын вӑл ҫавах урӑхлерех. Пурте ҫавах хавхалантарса, пулӑшса, ӑнланса пычӗҫ. Манӑн группа тесе питӗ калас килет ҫак ачасем пирки, ҫак студентсем пирки. Мӗншӗн тесессӗн вӗсене эпӗ хамӑн ача пекех, ачасем пекех шутлатӑп. Сесси пӗтӗмлетӳсене пӑхсан пирӗн группӑра тӑваттӑпа вӗренекенсем те питӗ сахал. Нумайӑшӗ пилӗксемпе анчах вӗренеҫҫӗ. Вӗсем нихӑҫан та эпӗ эпӗ тумастӑп, эпӗ ку мана кирлӗ мар тесе каламаҫҫӗ. Черетлӗ конкурсра ҫӗнтернипе пулас юристсем ҫырлахмаҫҫӗ. Ку малашнехи тумсене тума кӑмӑла ҫӗклесе ҫунатлантарса ҫеҫ пырать. Вӗренекенсене шкул саккинченех техника профессийӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче вырнаҫнӑ технопаркра ку енӗпе ҫине тӑрсах ӗҫлеҫҫӗ халь. Тӗп хулари шкулсенче пӗлӳ пухакансем кунта профильлӗ уроксем ирттереҫҫӗ. Максим Поздеев 46-мӗш гимназире пиллӗкмӗш класра вӗренет. Технопаркра аэроквантум уйрӑмӗ уҫӑласса пӗлсен пӗр иккӗленмесӗр унта ҫырӑнма шутланӑ. Юлташӗсемпе пӗрле кунта вӑл кашни эрнере ҫӳрет, ӳссен инженер пулма ӗмӗтленет. Я часто смотрю фильмы про самолеты. Эпӗ час-часах самолетсем ҫинчен кинофильмсем куратӑп. Вӗсен историйӗпе кӑсӑкланатӑп. Конструкторсем ҫинчен вулама килӗшет. Тӗслӗхсен Туполев, Антонов. Сӑмах май Антонов тӗнчери чи пысӑк самолета ӑсталама пултарнӑ. Шкул саккинченех вӗҫекен кӳлепесене ӑсталани пурнӑҫра кирлӗ пуласса Максим лайӑх ӑнланать. Кашни занятире гимназистсем ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ модельсем ӑсталаҫҫӗ. Унтан вӗсене килӗсене илсе каяҫҫӗ. Арҫын ачасемпе танах авиамоделировани уйрӑмне хӗр ачасем те ҫӳреҫҫӗ. Вӗсен шутӗнче Даша Миронова та. Хӗр пӗрчин килӗнче кӳлепесем валли уйрӑм сентре те пур. Хальлӗхе шкул ачисем йывӑрах мар модельсем ӑсталаҫҫӗ. Вӗсене ку ӗҫре кружок ертӳҫи Андрей Егоров ӑнлантарса та хавхалантарса пырать. Паян технопаркпа виҫӗ шкул тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет, тепӗр ҫирӗмӗшӗ килӗшӳ тунӑ. Шупашкар хула администраци ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсен шучӗ малашне татах та ӳсӗ. Ку эрнери тата тепӗр паллӑ пулӑм. Пуш уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче пирӗн ҫӗршывра архивсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Уява халалласа Чӑваш патшалӑх кинодокументаци архивӗ тата Чӑваш киностуди Шупашкарта пурӑнакансемпе хула хӑнисем валли уҫӑ алӑксен кунне ирттерчӗҫ. Пӗрремӗш хӑнасем Шупашкарти электромеханика колледжӗн студенчӗсем пулчӗҫ. Кунта тӑрӑшакансем ҫамрӑк ӑру валли ятарлӑ программа хатӗрленӗ. Вӑл икӗ пайран тӑрать. Чӑн малтанах хӑнасене архив ӗҫӗ-хӗлӗпе, ун кун-ҫулӗпе паллаштарчӗҫ, кино урлӑ чылай ҫӗнӗ информаци илме май пуррине ӑнлантарма тӑрӑшрӗҫ. Кинопа ҫыхӑннӑ курав та ҫамрӑксене кӑсӑклӑ пулчӗ. Хальхи вӑхӑтра кинотеатрсенче ҫеҫ мар, компьютерпа е телефонпа килте е транспорт ҫинче пынӑ вӑхӑтра кино пӑхма май пур чухне Кинолента ҫинчи фильмсем вӗсене чӑннипех те тӗлӗнтерчӗҫ. Калӑпӑр, 10. Минутлӑ илемлӗ фильм 300 метр кинопленка йышӑнать. Архивра упранакан киноаппаратура та ҫулсерен пуянланса пырать. Нумаях пулмасть кунта 1935 ҫулта нимӗҫсем ӑсталанӑ кинопроектора парнеленӗ. 41-мӗш ҫулсенче усӑ курнӑ проектор паянхи кун та ӗҫлет. Хальхи вӑхӑтра кинодокументаци архивӗ Раҫҫейри регион архивӗсенчен чи пысӑккисенчен пӗри шутланать. Кунта паян 10 000 ытла кинолента упранать. Чи хакли 1920-мӗш ҫулсенче Раҫҫей истори ҫинчен калакан лентӑсем. Архивра тӑрӑшакан Наталья Мидуркинӑн тивӗҫӗ кинолентӑсен пахалӑхне тӗрӗслесси, кирлӗ чухне юсаса ҫӗнетесси. Кунне ун тӑрӑшуллӑ аллисем урлӑ 150 ытла кинолента тухать. Вӑтамран пӗр фильм 200-300 метр йышӑнать пулсан ҫулсерен Наталья Мидуркина вуншар пин километр лентӑна тӗрӗслет. Ытти архивистсен тивӗҫӗ те ҫулсерен анлӑланса пырать. Паянхи куна пирӗн архив историйӗнче ҫӗнӗ тапхӑр пуҫланчӗ. Вӑл киностуди тунипе ҫыхӑннӑ. Киностуди уҫассине эпир чӑннипех нумай ҫул кӗтрӗмӗр. Мӗншӗн тесен паянхи куна питӗ нумай ӳкермелли паллӑ ҫынсем ҫинчен киносем тумалла. Киностудин тӗп пӗлтерӗшӗ вӑл паян республикӑра мӗнпур пулакан уявсене, паллӑ датӑсене ҫырса хӑварма. Сӑмах май, кинодокументаци архивӗ пирӗн республикӑра йӗркеленнӗренпе 21 ҫул ҫитрӗ. Вунӑ ҫул каялла ӑна Иван Яковлев урамӗнче вырнаҫнӑ 12-мӗш ҫурта куҫарнӑ. Архив фончӗ те, кунта упранакан кинолентӑсем те ҫулсерен пуянланса пыраҫҫӗ. Тӑрӑшуллӑ архивистсем вара вӗсене упранипе танах халӑх патне ҫитерме тӑрӑшаҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов. Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗнче Раҫҫейри биатлонистсен пӗрлӗхӗ чи вӑйлӑ спортсменсене палӑртрӗ. Вӗҫленсе пыракан хӗллехи спорт сезонӗнче хӗрарӑмсен ятсарӗнче пирӗн ентеш Татьяна Акимова пӗрремӗш вырӑнта тӑрать. Шупашкар районӗнчи Лапсар тӑрӑхӗнче тухнӑ йӗлтӗрҫӗ пухмачӗ чи пуянни 1399 очко пухнӑ вӑл. Танлаштармалӑх. Иккӗмӗш вырӑнта тӑракан пурӗ те 932 очко кӑна, ыттисен паллах тата та сахалрах. Тӑхӑр тапхӑртан тӑракан тӗнче кубокӗнче Татьяна Акимова Чехире ылтӑн тата пӑхӑр медаль ҫӗнсе илнӗччӗ. Австрире иртнӗ хутӑш эстафетӑра чупса виҫҫӗмӗш вырӑна тухрӗ. Пьедестала хӑпарма май паман стартсенчи ытти вырӑнсем те очко параҫҫӗ. Вӗсене пурне те шута илсен Раҫҫейре чӑваш пикине ҫитекенни ҫук. Ҫак сезонӑн чи вӑйлӑ хӗрарӑмсен ятсарне ҫирӗплетиччен тата тепӗр икӗ пӗлтерӗшлӗ старт иртмелле. Ыран Финляндире саккӑрмӗш тапхӑр иртӗ, юлашки вара Норвегире пулать. Паллах, Татьяна Акимова чӑваш биатлонисчӗн ячӗ пӗрремӗш вырӑнтах ҫирӗпленессе ентешӗмӗрсем хытӑ шанаҫҫӗ. Тата тепӗр ӑмӑрту пирки. Новосибирск облаҫӗнче Пӗтӗм Раҫҫейри хӗллехи ял спорт вӑййисем вӗҫленчӗҫ. Чӑваш Республикин команди 600 пин ытла ҫын пурӑнакан регионсен ушкӑнӗнче виҫҫӗмӗш вырӑна тухрӗ. Чылай район спортсменӗсем хӳтӗлерӗҫ Чӑваш Ен чысне. Доярсен нумай енлӗ кӗрешӗвӗнче Вӑрнар каччи Александр Политов пӗрремӗш вырӑна тухнӑ. Ҫӗршыври чи маттур дояр Чӑваш Республикинчи Кӳстӳмер ялӗнче пурӑнать. Ун пирки тӗплӗнрех Вӑрнар район хаҫатне вуласан пӗлме пулать. Хӗллехи ял спорт вӑййисенче Вӑрнарти паллӑ спортсменка Галина Павлова та пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ. Йӗлтӗрҫӗсен тупӑшӑвӗнче вӑл иккӗмӗш вырӑн ҫӗнсе илнӗ. Пӗтӗмӗшле вара чӑвашсем Раҫҫей ӑмӑртӑвне хутшӑннӑ 57 регион йышӗнче ҫиччӗмӗш вырӑна тивӗҫнӗ. Каларӑм ӗнтӗ, пирӗн республика 600 пин халӑх пурӑнакан ушкӑнра ӑмӑртнӑ. Ку йышра эпир виҫҫӗмӗш вырӑна тухса пӑхӑр медальсем илме пултарнӑ. Шурӑ Шупашкарта вара «Шурӑ ладья» турнирӑн чи хӗрӳ тапхӑрӗ вӗҫленчӗ. Финала хутшӑннӑ сакӑр ушкӑнран мала тухнӑ шахматистсем часах Сочире Чӑваш Ен чысне хӳтӗлӗҫ. Ҫамрӑк гроссмейстерсене Дина Кустова корреспондент аван паллать. Хӗрлӗ Чутайри Романовсен ҫемйи яланах спортпа туслӑ пулма тӑрӑшать. Ашшӗпе амӑшӗ те шахматла выляма кӑмӑлланӑран хӗрӗ те фигурӑллӑ кӗлеткесемпе интересленме тытӑннӑ. Шкула кайсан Даша вырӑнти ушкӑн шутне кӗнӗ. Ҫитӗнӳсем хӗре чылай кӗттермен. Халӗ Даша икӗ хутчен шахматла выляса Чӑваш Республикин чемпионки ятне тивӗҫнӗ. Пӗрремӗш разряд илнипе те мухтанма пултарать вӑл. Шкул пӗтерсен Даша тухтӑр е дизайнер профессине алла илесшӗн. Ҫапах та шахмат вӑййине пӑрахмастӑп тет. Халӗ полуфиналта пирӗн Хӗрлӗ Чутай команди пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Халӗ ку вӑйӑра. Эпир питӗ тӑрӑшатпӑр. Шахмат вӑл пуҫа шутлаттарать, ҫавӑнпа та пурне те шахмат выляма сӗнетӗп. Хӑйӗн кашни ҫитӗнӗвӗшӗн Даша амӑшне тав сӑмахӗ калать. Людмила Романова хӗрӗпе кашни ӑмӑртӑва ҫӳрет. Аякран пӑхса тӑни, маншӑн пӑшӑрханни, вӑйӑ хыҫҫӑн ҫупӑрласа саламлани вӑй-хӑват парать тет хӗр. Шахмат вӑййине эпир мӗн ачаранпах хамӑр ҫемьере вылянӑ. Ман мӑшӑр та хӑйӗн ҫемьере мӗн ачаранах вылянӑ. Ҫавӑнпа та ачасене ҫак вӑйӑна тивӗҫтерес терӗмӗр. Шахмат вӑййи вӑл ачасене ӑс паракан вӑйӑ тесе шутлатпӑр. Вӗсем хӑйсен вӑййисенче вылянӑ вӑхӑтра малалла мӗнле тухмаллине, мӗнле тумаллине шутласа пӑхаҫҫӗ. Ҫакӑ пурнӑҫра вӗсене мӗн хыҫҫӑн мӗн тумаллине пулӑшса тӑрать тесе шутлатпӑр. Турнир йӗркелекенсем юлашки вӑхӑтра шахматпа интересленекенсен шучӗ ӳснине палӑртаҫҫӗ. Ҫакна вӗсем нумай пулмасть иртнӗ тӗнче чемпионӗпе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Сергей Карякин Магнус Карлсона хирӗҫ вылянине ҫӗршыв кашни кӗтесӗнче куҫ хупмасӑр пӑхса ларнӑ. Раҫҫей чемпионӗ ҫӗнтереймерӗ пулин те шанӑҫ ҫухалмасть, тен, ҫамрӑк ӑру аслисенчен ӑстарах та пулӗ. Индире улттӑмӗш ӗмӗрте шутласа кӑларнӑ пуҫватмӑш пӑхма кӑна ансат пек туйӑнать. Пуҫа ҫӗмӗрттерни вӑхӑта сая яни мар. Ытти ӑмӑртусем пекех шахмат вӑййине те чылай хатӗрленмелле, ӑсталӑха туптаса тӑмалла. Паллӑ спортсменсем вылянине пӑхмалла, кӗнекесем вулани те ытлашши пулмасть. Тата ҫакна хушса калас пулать, асӑннӑ ӑмӑртура Хӗрлӗ Чутайри шкулта вӗренекенсен команди ҫӗнтерчӗ. Вӗсем часах Сочире иртекен ӑмӑртура Чӑваш Ен чысне хӳтӗлемелле пулать. Хальхи шкул ачисем пушӑ вӑхӑтра компьютер умӗнче кӑна лармаҫҫӗ иккен, ваттисене пулӑшма та ӗлкӗреҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Хуракасси вӑтам шкулӗнче тимуровецсен ушкӑнӗ пуррине эпир унччен те илтнӗччӗ-ха. Вӑхӑт тупса ҫамрӑксемпе хӑйсемпе курса калаҫма шутларӑмӑр. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ унтан чӑнах та хӑпартланса таврӑнчӗ. Ватта сума сӑвакан хӑй те сумлӑ пулакан теҫҫӗ халӑхра. Урам тӑрӑх кӗреҫе е ытти ӗҫ хатӗрӗ йӑтса утакан ачасем Хуракасси ҫыннисемшӗн хӑнӑхнӑ япала. Шкултан инҫе мар акӑ Виталий Никитин тыл ветеранӗ пурӑнать. Ачасем ун патне хӑйӗн тӑван аслашшӗ пекех килсе ҫӳреҫҫӗ. Виталий Никитич сакӑрвунран иртнӗ. Урама тухса хапӑл туса кӗтсе илет ачасене вӑл. Ачисем молодец-ха, питӗ савӑнап ҫав тери. Ачасем вара туни Ватсына питӗ пысӑк пулӑшу пулать. Тимур командинче тӗрлӗ класра вӗренекен 30 ытла ача. Хӑйӗн кӑмӑлӗпе ырӑ ӗҫ тӑвакан ушкӑнсем таврари кашни ялтах пур. Ваттисене пулӑшни питӗ кирлех. Хальхи вӑхӑтра ытларах ачасем киле лараҫҫӗ компьютерсем умӗнче. Эпир ун пеккисен хушшинче мар. Эпир хамӑр пулӑшма йышӑннӑ. Хамӑр пулӑшма килетпӗр пӗрмаях. Ҫуркунне эпир унпа та килсе мӗн тумалла ыйтатпӑр. Ҫулла эпир чечексене шӑварма килетпӗр. Хӗлле-и, ҫулла-и, никам хушасса та кӗтсе тӑмаҫҫӗ ачасем, тӳрех ӗҫе тытӑнаҫҫӗ. Хуракасси шкулӗнчи тимуровецсен ушкӑнӗ ҫичӗ ҫул ӗҫлет. Ҫулталӑкӗпе ӗҫ самай шӑпӑрлансен. Хӗлле ирпе ирех тӑрса е уроксем хыҫҫӑн юр тасатма ҫӳреҫҫӗ. Раиса Василевская килӗ патне те ачасем тахҫанах сукмак хывнӑ ӗнтӗ. Эпир Раиса Егоровна патне час-часах ҫӳретпӗр. Шкулта вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн киле анса апат ҫисе тухатпӑр та кунта юр хырса пулӑшатпӑр. Раиса Егоровна 90 ҫула кайнӑ. 30 ҫул ытла Хуракассинчи вӑтам шкулта географи, истори, биологи, хими вӗрентнӗ. Хисеплесе килекен ача-пӑчана вӑл яланах тарават. Ку хутӗнче ачасем ӗҫ хатӗрӗсемпе ҫеҫ мар, уяв саламӗпе те ҫитрӗҫ. Ҫуркуннехи уяв ячӗпе сире саламлатпӑр, ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Яланах сирӗнпе пӗрле ачасем пулччӑр, сире юратчӑр, хисеплеччӗр. Спасибо. Ачасем мана ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ чухне те килсе чечексемпе саламлаҫҫӗ, юрӑ юрласа параҫҫӗ, стихотворенисем каласа параҫҫӗ. Вӗсем мана ҫавӑн пек килсе хисепленӗшӗн эпӗ питӗ савӑнатӑп. Шкул ачисем пулӑшма килнипе Раиса Егоровнӑн хӗрӗ Елена Ястребова та кӑмӑллӑ. Кун пек ушкӑн пурри ӑна та хуҫалӑхри ӗҫе хӑвӑртрах туса пӗтерме пулӑшать. Пирӗн пӳрт умӗнче юр нумай ҫунӑ пулнӑ. Эпир хамӑр ҫак юрне тасатса парас-ха мамӑна тесе шутларӑмӑр та килтӗмӗр, тӗлӗнсех карӑмӑр. Ачасем, тӑваттӑмӗш класс ачисем пирӗн умра выртакан юрсене веҫех тасатса панӑ. Ялта кун пек ырӑ йӑла пуррипе пурте савӑнаҫҫӗ. Ҫамрӑксем пушӑ вӑхӑта еплерех ирттермеллипе чӑн-чӑн тӗслӗх кӑтартаҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Шоклев. Ваттисем паллах ахальтен каламан, ӳркенмен ҫын ӑста пулнӑ тесе. Тата ҫакна та хушса хурар, ӳркенмен ҫын нихӑҫан та выҫӑ ларман. Наци телевиденийӗ сире ӑнӑҫу та тулӑх пурнӑҫ сунать. Ӗҫ кунӗнче те, канмалли кунсене те усӑллӑ ирттермелле пултӑр. Тепӗр эрнеччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.